Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo, hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, ziux goux mbuo. Naaiv zaang mbuo aengx juangc jienv muangx deix da'fin fin-saeng gorngv deix taux mbuo sienx Tin-Hungh daaih maiv zuqc nyiemc zuiz aqv fai? Jiex daaih wuov zaang ninh gorngv maiv nangc ziangx hnangv naaiv, mbuo aengx muangx ninh gorngv dorng mbuox mbuo, tengx porv mengh bun mbuo haih bieqc hnyouv gauh longx deix. Mv baac ndaangc mbuo oix muangx nyei ziangh hoc mbuo aengx muangx diuh nzung ndaangc. Jiex daaih nor yie oix aengx tengx mbuo ndau wuov mangc i ziex yiemc Ging-Sou oc, bun taux fin-saeng oix zuqc ging hnyouv caux mbungh ganh nyei jiu-baang. Mbuo dongh wuov zoux fin-saeng nyei mienh duqv haiz mv deix waac nor, yie yaac hiuv duqv gorngv meih mbuo guaax hnyouv taux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh, guaax hnyouv taux jiu-baang camv nyei. Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 mingh taux 30. Ging-Sou yaac oix zuqc mbuox mbuo dorh jiu-baang nyei mienh fai mbuo benx Tin-Hungh nyei bou nyei mienh, oix zuqc ging hnyouv taux mv deix sic. Yiem Gong-Zoh 20 zaang 28 yiemc hnangv nor gorngv, Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh, yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. 29 yiemc. Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. 30 yiemc. Yiem meih mbuo gu'nyuoz zungv maaih mienh zorqv zien leiz tiuv benx jaav leiz nduov sienx Yesu nyei mienh gan. Yiem naaiv Gong-Zoh Ging-Sou 20 zaang, mbuo yaac duqv ndo wuov, buatc Ging-Sou donv mbuo taux goux jiu-baang nyei mienh. Mbuo gengh oix zuqc tengx mbuo jiu-baang mienh zieqv duqv taux mv deix jaav nyei jauv haih nzemx bieqc jiu-baang daaih hoic ninh mbuo fai nduov ninh mbuo sienx dorngc. Setv mueiz nyei jauv-louc se bun taux se gorngv mienh muoz-doic duqv muangx mv deix waac, muangx jienv daaih liuz meih mbuo hiuv duqv gorngv, O, yie benx yietc dauh duqv sienx dorngc fai bieqc hnyouv dorngc mingh. Yie yaac duqv dorh mv deix jauv mingh zunh bun ganh dauh sienx dorngc mi'aqv. Se gorngv meih mbuo haiz hnangv nor nor, gaanv jienv dingh oc. Dingh njiec, mv dungx dorh maiv yiem Ging-Sou nyei waac mingh njaaux bun ganh dauh. Lengc jeiv nyei njaaux taux gorngv sienx liuz Tin-Hungh mv zuqc aengx daux gaux nyiemc zuiz aqv. Naaiv ei mbuo mangc daaih nyei Ging-Sou camv gau ziex norm dorngx ninh maiv dengv taux naaic. Hnangv naaic mbuo mv dungx dorh naaiv nyungc maiv zien nyei jauv-louc mingh nduov ganh dauh. Mbuo oix zuqc dingh njiec, mbuo oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc nyiemc zuiz, bun Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, liuz bun mbuo ganh nyei nqorngv-famv nzang daaih, mv dungx benx mungh longh, mv dungx bun zuiz nduov mbuo benx mungh longh nyei mienh, dorh mv zien nyei waac, mv zien nyei leiz mingh njaaux ganh dauh. Weic zuqc Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Mv baac yie oix meih mbuo hiuv duqv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem lungh ndiev maaih hatc maaz guangc mienh nyei zuiz. Yesu ziouc mbuox butv baengc-mbai nyei mienh, Jiez sin daaih, dorh jienv meih nyei jiuc nzuonx biauv. Naaiv yiem Matv^taai Sou 18 zaang da'6 yiemc. Yesu ninh maaih leiz haih guangc baamh mienh nyei zuiz. Se gorngv ninh yaac maaih leiz haih dingc baamh mienh nyei zuiz. Mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh dorh, oix zuqc muangx zien leiz gunv. Mbuo guei seix nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc mingh buangh Yesu, bun Yesu zaah mbuo zoux nyei gong, bun Yesu siemv mbuo. Hnangv naaic, weic zuqc Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, ninh yaac benx paaiv sic jien. Dauh dauh mbuo oix zuqc mingh buangh ninh, bun ninh paaiv mbuo zoux dorngc nyei jauv caux mbuo zoux zuqc nyei jauv. Hnangv naaic se gorngv mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv ganh benx zien dorngc nyei mienh, gaanv jienv goiv hnyouv oc. Mv dungx bun Yesu dingc mbuo nyei zuiz taux mbuo buangh ninh nyei ziangh hoc. Yaac yiem Maako da'9 zaang 42 yiemc gorngv, Se gorngv haaix dauh nduov yietc dauh naaiv deix sienx yie nyei fu'jueiv-faix baamz zuiz, zorqv domh morc ndiux jienv wuov dauh nyei jaang, bungx njiec koiv gauh longx. Naaiv se benx hniev haic nyei Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo njaaux nyei jauv haih nduov zuqc ganh dauh sienx dorngc, lengc jeiv nyei haih nduov zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yangh dorngc jauv, naaiv se za'gengh benx yietc norm dorngx Yesu gorngv duqv waac hniev nyei setv mueiz daaih ninh oix dingc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic, dongh sienx dorngc wuov deix haiz liuz, gaanv jienv goiv hnyouv nzuonx. Dongh sienx longx duqv wuov deix, hiuv duqv zien leiz wuov deix, mbuo mv dungx mingh muangx jaav nyei mienh nduov mbuo. Mbuo mv dungx mingh muangx haaix nyungc mv zien nyei jauv. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuo nyei m'normh sietv liuz aeqv, mbuo mingh lorz waac, mingh lorz ndo wuov mienh gorngv nyei waac daaih tengx mbuo nyaiv mbuo nyei m'normh, bun mbuo se benx nzang nyei mienh, hiuv duqv zien leiz liuz zoux ei zien leiz nyei mienh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Mbuo aengx juangc jienv muangx diuh nzung. Naaiv diuh nzung yaac njaaux taux mbuo, heuc mbuo oix zuqc sienx longx kaux wuonv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. se sienx wuonv yaac kaux wuonv Tin-Hungh nyei zien leiz aqv. Mbuo jangx taux Ging-Sou donv mbuo njaaux mbuo gorngv, oix zuqc faix fim taux nqa'haav laai hnoi fai taux oix setv mueiz nyei ziangh hoc, maaih njaaux jaav nyei mienh oix cuotv daaih nduov mbuo gan ninh mbuo. Ih zanc yaac maaih deix za'gengh zuqc nduov mi'aqv. Ninh mbuo dorh Hipv^lu da'7 zaang 27 yiemc, dongh Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu longc ninh ganh ziec nduqc nzunc hnangv se dorngx yietc liuz. Yie hnamv daaih meih mbuo mienh muoz-doic tiuv hnyouv yaac hnangv naaiv nor sienx liuz aqv nor, nziex meih mbuo zungv liemh maiv muangx yaac maiv haiz naaiv deix waac aqv. Mv baac se gorngv doix zuqc meih mbuo haaix dauh haiz nor, tov maiv dungx laaic duqv yie doix-dekc meih. Yie se kungx oix porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou nyei eix leiz hnangv. Hnamv jienv mbuo lomh nzoih zaah naaiv deix Ging-Sou nyei eix leiz. Zaah liuz Ging-Sou mbuo hiuv duqv zien, mbuo ziouc ei mbuo nyei Ging-Sou nyei waac. Meih yaac maiv zuqc ei yie nyei waac, yie yaac maiv zuqc ei meih nyei waac. Mv baac mbuo lomh nzoih ei Ging-Sou nyei zien leiz. Yaac haiz maaih waac gorngv, sienx maiv zuqc nyiemc zuiz wuov jauv se maiv zipv Baulo fiev nyei fienx aqv. Weic zuqc ninh mbuo gorngv, Baulo se maiv zeiz zien dongh Ziouv Yesu ginv daaih wuov deix 12 dauh gong-zoh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih mbuo hnangv naaic sienx se horpc nyei. Wuov nyungc meih mbuo hnamv daaih Hipv^lu ni? Haaix dauh fiev daaih? Meih mbuo hnamv daaih Hipv^lu maiv zeiz Baulo fiev daaih fai? Yie hnamv daaih mbuo Iu-Mienh fin-saeng nor, maiv gunv yiem Taiv deic fai, Laac Zaa deic fai, yiem Jaav-Zei Guoqv fai, yiem Meiv Guoqv fai, yiem Zong Guoqv deic-bung yaac leih maiv go. Mbuo Iu-Mienh fin-saeng maiv maaih haaix dauh zaah duqv ndongc Janx nyei domh fin-saeng, dongh ninh mbuo nyei yietc seix nyei maengc se kungx longc zaah Ging-Sou, yaac zaah naaiv Hipv^lu Sou, yaac zaah ziex nyungc Yiutai Mienh nyei sou weic lorz gorn-baengx gorngv haaix buonv sou se haaix dauh fiev daaih. Mbuo mienh fin-saeng se zaah maiv taux naaiv deix jauv. Dongh zaah ziex nyungc sou weic lorz zorng-zengx wuov deix fin-saeng aqv, ninh mbuo hnamv daaih gorngv, Hipv^lu Sou se benx Baulo fiev daaih nyei sou. Zeiz nyei lorqc, maiv maaih haaix dauh domh fin-saeng hiuv duqv dingc gorngv Hipv^lu Sou se za'gengh Baulo fiev daaih. Mv baac gauh camv ninh mbuo hnamv daaih Baulo fiev daaih. Mv baac se gorngv mbuo sienx gorngv Baulo se maiv zeiz Ziouv Yesu ginv daaih nyei gong-zoh, wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih sienx duqv Hipv^lu maiv zeiz Baulo fiev daaih? Yie oix gorngv nyei se dongh naaiv aqv. Meih mbuo zungv longc Hipv^lu da'9 zaang zoux meih mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mv baac corc ngaengc jienv gorngv Baulo se maiv zeiz Ziouv Yesu nyei gong-zoh. Yie tov meih mbuo zaqc longx deix meih mbuo ganh nyei sienx fim. Tov meih mbuo zaqc longx deix meih mbuo sienx nyei gorn-ndoqv. Tov meih mbuo zaqc longx deix meih mbuo sienx nyei gorn-nyuonh. Se gorngv hnangv wuov deix ziex dauh domh fin-saeng hnamv daaih zeiz nyei, Hipv^lu za'gengh benx Baulo fiev daaih wuov nyungc nor, meih mbuo sienx Baulo maiv zeiz Ziouv Yesu nyei gong-zoh, meih mbuo ziouc maiv sienx Baulo fiev nyei waac. Wuov nyungc Baulo fiev Hipv^lu daaih meih mbuo yaac haih longc zoux meih mbuo nyei gorn-ndoqv nyei. Naaiv maiv zeiz doix-dekc meih mbuo ganh nyei sienx fim fai? Tov meih mbuo hnamv longx zaqc longx oc. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv, ninh tengx lungh zaangc Diex zeix lungh zeix ndau zeix mienh, norm-norm zingh duqv buatc dauh dauh mienh haih hiuv Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv, ninh yiem lungh zaangc daaih tengx mbuo baamh mienh duqv njoux. Haaix dauh mienh sienx ninh, haaix dauh mienh duqv nyiemc, Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Ziouv Yesu faaux mingh zueih jienv Tin-Hungh mbiauz maengx. Yesu tengx Tin-Hungh gunv liemh lungh liemh ndau. Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Maaih hnoi Yesu zoix jiex lungh ndiev daaih lorz mbuo, ziouc daaih dorh mbuo faaux yiem wuov tin-dorngh biauv. Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Ninh paan-nangh faaux mingh ziux zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Meih cingx mborqv gueiv njiec norm-norm mbienv oix heuc Yesu za'gengh zoux Ziouv. Za'gengh nor, dongh meih mbuo longc daaih zoux meih mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv yiem Hipv^lu da'9 zaang 27 yiemc wuov, naaic zungv maiv zeiz gorngv taux nyiemc zuiz nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv doqc dangh naaiv yiemc Ging-Sou oc. Naaiv se yiem Hipv^lu da'7 zaang 27 yiemc. Hipv^lu da'7 zaang 27 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yesu maiv hnangv wuov deix domh sai mienh. Ninh maiv qiemx zuqc hnoi-hnoi dorh ga'naaiv mingh ziec weic ninh ganh nyei zuiz ndaangc, nqa'haav weic zuangx baeqc fingx nyei zuiz. Yesu longc ninh ganh ziec nduqc nzunc hnangv dorngx yietc liuz. Naaiv yiemc Ging-Sou se gorngv taux ziec fiqv zuiz nyei jauv, se maiv zeiz gorngv taux nyiemc zuiz nyei jauv. Mbuo aengx doqc Hipv^lu da'9 zaang 12 yiemc. Hipv^lu da'9 zaang 12 yiemc. Naaiv yietc dongh sienx maiv zuqc nyiemc zuiz wuov jauv mienh nyei sienx nyei gorn-ndoqv. Hipv^lu da'9 zaang 12 yiemc gorngv, Giduc bieqc ndopv-liuh wuov zanc, Ninh bieqc taux gauh cing-nzengc jiex wuov qongx, bieqc nduqc nzunc se dorngx yietc liuz. Ninh maiv dorh yungh nziaamv caux ngongh gouv nziaamv bieqc. Ninh longc ninh ganh nyei nziaamv ziouc zuoqc mbuo weic yietc liuz. Naaiv yiemc yaac fih hnangv nyei. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, Ziouv Yesu longc ninh ganh nyei nziaamv, Ziouv Yesu longc ninh ganh nyei maengc zuoqc yietc nzunc hnangv se weic yietc liuz mi'aqv. Mv baac naaiv yiemc Ging-Sou yietc joux yaac maiv gorngv taux gorngv mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo nyiemc daauh nzunc zuiz liuz, mbuo yietc liuz maiv zuqc nyiemc zuiz aqv. Ging-Sou yietc aax yaac maiv gorngv taux naaic bung ndau, yietc aax maiv nuqv taux naaic bung ndau. Maiv maaih haaix norm dorngx gorngv taux mbuo sienx Ziouv Yesu wuov zanc mbuo nyiemc nzunc zuiz liuz, mbuo yietc liuz maiv zuqc nyiemc zuiz aqv. Naaiv maiv maaih yietc joux waac gorngv taux naaic deix dorngx fai gorngv taux naaic nyungc jauv. Yaac m'daaih yiem naaiv Hipv^lu 9 zaang 26 yiemc wuov mbuo yaac doqc muangx gaax oc. Hipv^lu 9 zaang 26 yiemc gorngv, Se gorngv hnangv naaiv nor zoux, yiem zeix lungh zeix ndau taux ih zanc, Giduc oix zuqc siouc kouv ziex ziex nzunc aqv. Mv baac ih zanc gitv-gitv lungh ndiev aav lamh deix taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, Giduc daaih yietc nzunc dorngx yietc liuz, weic longc ninh ganh zoux ziec nyei ga'naaiv mietc nzengc zuiz. Naaiv deix Ging-Sou yaac m'daaih gorngv mengh nyei gorngv, Ziouv Yesu daaih ninh longc ninh ganh nyei sin, longc ninh ganh nyei maengc, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz. Ziouv Yesu longc ninh ganh zoux ziec nyei ga'naaiv mietc nzengc zuiz. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, Ziouv Yesu nyei qaqv se hingh jiex nyungc-nyungc nzengc mi'aqv. Mv baac mietc nzengc zuiz nyei lungh ndiev maiv gaengh taux. Se gorngv Ziouv Yesu mietc nzengc lungh ndiev nyei zuiz se jiex liuz aqv nor, wuov nyungc mbuo lungh ndiev zungv maiv maaih orqv nyei sic cuotv aqv. Dongh lungh ndiev waaic nyei jauv mbuo yaac maiv buatc yietc nyungc aqv. Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv maiv gaengh taux dongh Ziouv Yesu mietc nzengc zuiz nyei ziangh hoc, mbuo cingx daaih zanc-zanc haiz mienh daix mienh, maaih hienx auv, maaih hienx nqox, maaih buov in, maaih zoux waaic, maaih zoux zaqc nyei jauv, maaih luv mienh pienx mienh nyei jauv. Naaiv deix sic bun cing mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv Yesu mietc nzengc zuiz nyei ziangh hoc corc maiv gaengh taux. Zeiz nyei lorqc, se gorngv taux Ziouv Yesu mietc nzengc zuiz nyei ziangh hoc nor, mbuo dauh dauh yiem lungh ndiev nyei mienh zungv maiv maaih zuiz daaih hoic mbuo. Mbuo zungv maiv zoux haaix nyungc waaic, maiv zoux haaix nyungc laih hlopv aqv. Maiv maaih hienx auv hienx nqox nyei jauv aqv. Zungv maiv maaih mienh daix mienh, maiv maaih waaic, maiv maaih orqv nyei jauv aqv. Yiem Yaagorpc 5 zaang 16 yiemc. Yaagorpc 5 zaang 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux. Meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac lingh haic. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hnamv longx deix, mbuo zaah longx deix nor, mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv, se gorngv mbuo maiv nyiemc zuiz nor, mbuo se benx cing-nzengc nyei mienh maiv maaih zuiz aqv. Mbuo cingx daaih maiv zuqc nyiemc zuiz, zeiz nyei fai? Wuov nyungc mienh muoz-doic aac, mbuo zaah gaax naaiv norm dorngx, dongh meih mbuo sienx gorngv, meih mbuo daauh nzunc nyiemc liuz zuiz yiem naaic mingh yietc liuz maiv zuqc nyiemc zuiz aqv. Wuov nyungc meih mbuo maiv gorngv dorngc waac bun laanh fai? Meih mbuo laanh caux laanh jiu tong, meih mbuo maiv gorngv waac mun jiex haaix dauh fai? Meih mbuo nyei fin-saeng gorngv nyei joux-joux waac maiv maaih dorngc, maiv maaih mun meih mbuo nyei hnyouv, mv baac joux-joux orn meih mbuo nyei hnyouv tengx meih mbuo jaa nitv Tin-Hungh fai? Yie hiuv duqv nyei lorqc. Maiv gunv haaix dauh yaac baac, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo corc benx baamh mienh. Maiv gunv haaix dauh fin-saeng ndongc haaix longx, corc haih gorngv dorngc waac, corc haih gorngv dorngc mienh nyei. Se gorngv meih mbuo nyiemc zuiz yietc nzunc liuz, yietc liuz maiv zuqc nyiemc zuiz aqv nor, meih mbuo nyei fin-saeng gorngv waac zungv maiv maaih dorngx haih dorngc meih mbuo aqv. Mv baac meih mbuo nyei fin-saeng maaih ziangh hoc gorngv waac corc aengx dorngc meih mbuo nyei, zeiz nyei fai? Maaih ziangh hoc ninh zunh doz daaih corc maiv doix Ging-Sou nyei waac corc mun meih mbuo nyei hnyouv, mv baac maiv tengx meih mbuo haih zoux longx nyei jauv, mv baac zoux bun meih mbuo qiex jiez ninh, maiv a'hneiv ninh nor, Naaiv bun cing gorngv meih mbuo sienx nyei dorngc aqv. Se gorngv meih mbuo nyei fin-saeng fai meih mbuo ganh maiv zuqc nyiemc zuiz aqv nor, meih mbuo zungv dunh yunh mi'aqv. Meih mbuo zungv maiv maaih dorngx dorngc haaix ndau aqv. Hnangv naaic meih mbuo gorngv nyei waac joux-joux zungv longx nzengc. Meih mbuo gorngv nyei nyungc-nyungc jauv zungv orn duqv mienh nyei hnyouv hnangv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih za'gengh sienx gorngv meih sienx liuz Yesu, meih nyiemc zuiz liuz, ih zanc meih yietc liuz maiv zuqc nyiemc zuiz aqv nor, yie tov meih zaah meih ganh nyei hnyouv mangc gaax naaiv norm dorngx. Wuov nyungc yiem meih nyei hnyouv meih kungx hnamv nzengc nyungc-nyungc longx nyei jauv hnangv fai? Nyungc zeiv se hnangv Ziouv Yesu gorngv, haaix dauh hanc mienh nor, ninh yiem hnyouv zungv hienx liuz aqv. Se gorngv meih hnangv naaiv zaah liuz, meih ziouc hiuv duqv gorngv meih benx haaix nyungc mienh. Se gorngv maaih ziangh hoc corc gorngv waac dorngc mienh, maaih ziangh hoc qiex jiez gorngv maiv benx nyei waac dorngc laanh nor, naaiv bun cing mbuo corc maaih zuiz nyei, mbuo corc qiemx zuqc nyiemc zuiz nyei. Yiem 1 Yo^han 1 zaang 8 yiemc gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv maaih zuiz, naaiv se nduov ganh hnangv. Zien leiz maiv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu nyei gong-zoh Yo^han fiev naaiv deix da'yietv, da'nyeic, da'faam zeiv Yo^han nyei fienx. Wuov nyungc mbuo liemh Yo^han njaaux nyei waac mbuo yaac maiv zipv fai? Mbuo maiv funx ninh za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac njaaux meih yaac njaaux yie fai? Yie sienx gorngv Yo^han se ninh ganh nyei m'zing duqv buatc liuz Ziouv Yesu, ninh ganh nyei buoz duqv hluo liuz Ziouv Yesu, ninh ganh duqv caux jienv Ziouv Yesu juangc dieh nyanc hnaangx, juangc jauv yangh, juangc gong zoux, juangc dorngx yiem aengx zoqc 3 hnyangx nyei ziangh hoc, Yo^han ganh zungv gamh nziex maiv gorngv ninh maiv zuqc nyiemc zuiz. Mv baac ninh ganh njaaux mbuo gorngv mbuo corc maaih zuiz nyei. Se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv maaih zuiz nor, mbuo nduov zuqc mbuo ganh hnangv. Ziouv Yesu nyei zien leiz corc maiv gaengh yiem mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou nyei waac haih gorngv duqv hniev ndongc naaiv hnangv. Ging-Sou nyei waac haih gorngv duqv mengh mengh nyei dongh naaiv mbuox mbuo aqv. Mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc mbuo corc maaih zuiz nyei. Hnangv naaiv bieqc 1 Yo^han 1 zaang 9 yiemc naaiv, Yo^han cingx daaih gorngv heuc mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc oix ziepc zuoqv nyei nzaaux nzengc mbuo, fioux mbuo aengx benx cing-nzengc daaih. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tov mbuo lomh nzoih zaah longx naaiv deix Ging-Sou oc. Yie hiuv duqv gorngv se gorngv yie nyei waac nor meih mbuo maiv zuqc muangx. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv mbuo lomh nzoih oix zuqc juangc jienv zaah Ging-Sou. Yie yaac sienx gorngv meih zaah Ging-Sou longx nyei nor, meih maiv doix-dekc Ging-Sou, meih zungv oix ei Ging-Sou nyei waac zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, hnamv jienv meih mbuo yaac zaah longx Ging-Sou nyei, tengx meih mbuo aengx buatc zien nyei Ging-Sou nyei leiz, meih mbuo aengx caux Tin-Hungh zoux horpc. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Tin-Hungh se dongh yungz yie nyei Ziouv. Ninh zanc-zanc ceix en bun yie. Ninh zungv maiv bun yie jomv jiex ndaangc, weic zuqc ninh ganh goux longx yie. Tin-Hungh ninh bun yie bueix duqv njormh yiem wuov miev nyiemv nyei gu'nyuoz, dorh yie lingh wuonv mingh wuov wuom-hlen, ceix nyanc hopv longx haic bun yie. Ziouv bun lingh wuonh fingx jiex daaih, haaix zanc maiv muangx Ziouv nyei waac, Tin-Hungh dorh yie yangh wuov kuv jauv, weic hnamv taux Ziouv ganh nyei mengh. Haaix zanc mbuo yangh wuov daaih nyei horngz, maiv gamh nziex weic Ziouv caux yiem. Weic Ziouv maiv jaax ninh orn yie hnyouv, Njoux Ziouv caux yiem tengx duqv yie. Tin-Hungh mbenc ziangx nyanc hopv bun yie, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien.